Chiti niphai 18 arni kangsam apor porphai 5 apor malom birta kelongdun atengke Rina Rongpipi aphan pangthek thekthe atum apran armudep kithilot abangpi arta ningkan 52 anlo pusi pachinipon. Rina Rongpipi ahem lake Diphu Lurulangso Sunday Market mate Bhomkuru arni ahithi along pusi ahem asor atum pen lamthe longpon. Ahem asor atum kepachini atengke patumi 11 kilometer ari sangho atum pen sai katiki along an kedam amat hem kachevang ahutsi bangso kesung pholok pusi than pachinipon. Tangte chethandam sinang. Karbi Anglong, methang anglong, methang alongri longpat arlo along nonpu anta so-arlo atum lason kesung chetong nangbomlang. Lapuson kesung so-arlo arta kekom atum punon, arta ke-ong atum punon, nonpu anta kejok van avelang. Tangte komatlo non apor kangsai kepipo? So-arlo atum aphan nonpu ta keraikom lapen kejok van avelang. Ison pen ison kesung kachetong bom ajok so-arlo atum a-ok chunghur asonsi mandet. Tangte ahem asor atum pen lamthe arjupon sinang. Diphu pen Indica Milikpi report, News 18 Diphu. A news abangke lapu henlo. Nepei aphan chonep det. Amat dak NBS nursing training point nat pen asapso habit nat vandet. Lapen latum kedam ke 8 kilo, mane 6 baji lo hem pen kebar, mane Hanse hem pen, Hanse hem pen barlo amat hadak pen, anke latum abang ajo 6 baji lom ani kangsam ajo lo, anke dak pen barso phung nami pulo. Amat kosonne damjuilo. Amat netum aphan puthot ne bang pene arklem bomlo amat phone nang call lo, lason son news arjulong pu. Netum ta chinine lang laso te. Muthe puthot emergency laso news abang hamlo. Anke hala pinso inut student si nangkethak. Jo nangpai ke lapu kangni la nursing training center alongsi do. Daksi kangni nursing thumoi. Amat netum ta lapu ke aphu chodetlo amat emergency auto hanglo. Anke netum ko-an ghonta phone kurilo auto anta. Auto ta vangve. Mane puthot latum netum hadak angsong dam ansi auto nang kehang dam. Amat netum auto kehang dam pen damphitlo. Damphit pen netum puthot ke la Suphong Sajir aling nangkele pen la pene Chiri Arum pen la highway, main highway la nursing chepla tovar pen ta riulo. Anke puthot amat phone chelo chelo lo he. Amat phone chelo ta not reachable. Ko-an call ulo not reachable. Lata nangdengde. Anke puthot netum lapu anta ridamlo, 5 kilo anta. Anke ridam tangdet ta theklongle. Anke nahok ta riulo theklongle. Anke netum ta bidi jutdetlo kiri ajo. Ko-an 11 baji ano kiri dam. Bonsita longledetlo. Netum la matha ke main rasta pen ridam ang pulo. Lapu ta theklongle, inut anta arjulo theklongle. Puthot abang ke netum ta le matha kesung ong amat ako call thulo he. Leta leledetlo. Komat lo bang phone nang, phone call ke? Amat ne phone call hem isi atum aphan phone call lo. Ako la nepei along ta phone call lo. Lata not reachable, anke switch off pu nangthak longlo. Mente pen la kangbo pente? Kangbo ke towe, towe. আমাক 4 কিলো তেখেতৰ মানে জংঘলৰ মাজত তেখেতৰ আমাৰ বডিটো আমাৰ ৰিকভাৰী। এতিয়া আমাৰ যিখিনি প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যন আছে, সেইখিনি চলি আছে। এতিয়া আমি বডি PM কৰিবৰ কাৰণে পঠাইছোঁ। বাকী যিখিনি এতিয়া বিশেষ মানে প্ৰিলিমিনাৰী ষ্টেজতে আছে, গতিকে আমি এই ক্ষেত্ৰত আমি বিশেষ একো ক'ব নোৱাৰোঁ এতিয়া। ছাৰ, পৰিয়ালৰ লোকে কৈছে যে মানে মুখ বন্ধা আৰু হাত বন্ধা, এইটো কথা নহয়নে? এখন কাপোৰ আছে তেখেতৰ, আমি পাইছোঁ। গতিকে এতিয়া আমি প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যনৰ টাইমত আমি বিশেষ ডিছক্ল'জ কৰিব নোৱাৰোঁ। Ma group pensi vanglo mohila atum pen. Dak along ribom ribom lo he. Anke nindar bang hapu lo damlo. Lapu damsi nangpinu pulo he. Mat lang amlo dak theklo. Ape ari ta ave dang hom gamusa pen phung he. Anke phung helo anke lake rape case lake. Latum ke justice kelongvek nangpo. Justice longvek nangpo. Latum kelongvek lake rape case lake theklor ma. Belek case kali. Ningje avelo lam ta ning oi ong. Tangte kedamtang apor lapu pini lason hunde meme lason. Lason ave lake ni te ma lason kali. Ape pini hedi lason ta kali. Rit kechedam kechevang ho. Hem kechevang ho do. Ghotna abang ladak no. Ante mo pen alangli abang pulo. Ajirpi atum si dam pulo, ajirpi atum si. Ipon abang ke hala ke Hanse hem, sarpi amen isi Hanse hem asor atum lo damrap pele he. Kete bokhet dak Lurang Sodo rap pele. Hala FIR alo pilap le amen. Ata ma ke nanglirok lo, la pangke avedet lo. Hala di. Tingari dokok lo, la bang vangjui lo. Kipu ke amethang vangjui pulo he. Hatum bani ta thekunde mati. Nangdunde, am FIR amen ta pilap lo, sob to. 3 baji si FIR pidam. Netum bisas si ako nangchiri lo, long ta longlok lo. Netum si longlo. Lasi ako police aphan confirm lo. Non latum ansi, ansi kevang lo, nangchelang lo. Orlong li po de lo dak si bolo bichitin pane nangke-check mo pini lo suni kiri lo, iri an na choche pinpin hem si dopik group chedamlap lo. Padahal ke non itum family atum an lo. Le aphrang pen lason na, mani pengen silang saya. Oh, lason ave netum ke lason hotura muni kali. Netum ke plang otum ali ne keduk.